Fy enw yw Garin. Helo, Catrice ma. Helo, enw fi yw Eisiau May. A dyma pethau bydde fi di hoffi dysgu. A dyma be byswn ni di licio dysgu am addysg rhyw. A dyma pethau byswn ni wedi hoffi dysgu Fel person hoyw. Fel person bai. fel lesbian. Dwi bron methu cofio dysgu amdano addysg rhyw yn ysgol anyway. Yr unig peth dwi'n ei gofio am gwersi addysg rhyw yw dysgu am bioleg y peth a cael rhyw am babis a dim pleser. Dwi hefyd yn cofio dysgu am STIs o policewoman. Gyda PowerPoint presentation to your dangos gwahanol lluniau o bobl efo STIs. So oedd yr underlying message oedd don't have sex. 5 munud yn rhoi condom ar banana, ond gwers cyfan yn mynd trwy sut dyn ni menywod angen cymryd y burden o pob fath o contraception. Hoffwn ni wedi dysgu bod relationships yn cynnwys mwy na just dyn a menyw. Bod relationships yn cynnwys pobl o bob gender. Yr athro'n gofyn unrhyw cwestiynau? Wel be am y queers, be am consent, be am parchu boundaries pobl? A hyd yn oed yn mwy bwysig i ddysgu sut i gael rhyw gyda unrhyw gender. You don't have to fit yourself into the boxes society provides. Be am agor y conversation lan i bawb yn y dosbarth gallu gofyn cwestiynau, gofyn be maen nhw moyn mewn ardal safe. Variety is the spice of life. A i gwybod sut i fod yn ddiogel, pwy bynnag maen nhw'n penderfynu cael rhyw efo. Dyw rhyw rhwng ddwy ferch ddim jyst yn digwydd mewn pornos, a dwi ddim jyst ar gyfer y male gaze. Mae'n rhywbeth bersonol i ni, a dwi ddim byd fel y pornos anyway. O'n i ddim hyd yn oed yn gwybod gall dau person gyda vagina yn gallu cael rhyw, tan o'n i'n gwylio pethau ar teledu, dwi'n meddwl. Fel dyn hoyw, un peth dwi'n clywed trwy'r amser yw, so who's the man and who's the woman? We're gay, you're missing the point, love. Clywed bachgen bach yn gweud i scissoring unrhyw tro oedd lesbian yn cael ei ddweud. So mae rhaid siarad am PrEP a PEP. PrEP yw'r medication chi'n cymryd i lleihau'r risg o cael HIV. PEP yw'r medication chi'n cymryd os chi'n meddwl chi wedi cael eich exposed i HIV mewn sexual encounter. To be honest, dwi ddim yn cofio dysgu am HIV yn yr ysgol. Tro gyntaf nes i glywed amdano fel gwylio Rent the Musical. Great film, ond dwi ddim yn addysg gyflawn. Fel lesbian, dwi yn teimlo sa i wedi cael llawer o addysg rhyw o gwbl, a oedd fod rhaid i fi fynd fe allan ar ben fy hun. A dwi ddim eisiau hwnna am yr cymuned LHDT sydd i ddod lan. Be am gwahanol rhywioldeb? Be am gwahanol genders? Gender yw sut mae unigolyn yn adnabod, felly dyn, menyw, rhywun transgender, gender neutral, etc. etc. Sex yw rhywbeth chi'n cael dy aseinio at genedigaeth. Sexuality yw who do you fancy? Fy mod i yn lesbian, mae yna non-binary, mae yna bisexual, pansexual, asexual. A dylen ni fel ysgolion creu safe space i pobl siarad am hyn. Drycha, parchwch eich gilydd, gwybod eich boundaries chi, gwybod boundaries eich partner rhywiol, a os ydych chi'n gallu ffeindio rhywun chi'n teimlo'n saff i ofyn cwestiynau i, gwnewch. As long as chi'n saff, chi'n parchu eich gilydd, know your boundaries, mae'n totally fine. Diolch!